Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala't kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maibug dang masiralu. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangatmu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maibug yang lumbug king dine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung Mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Tala pu keng kekatang panalangin. Deng pung kapasalamatan da di Alianigi and Torno family, Amelita Ballecer, Doktor Conrado Ballecer, Josefina Ricafort, Teresita Yalung and family, Kui and Pitang Narciso, Ray and Rosario Franco and family, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Manolo and Perlita Lopez and family, Maria Nazareth Lopez, Joan Marty and Maribeth Lopez, Maria Cecilia Policarpio, Five Sister Manansala and family, Allen Basco, Nat Awanin, Eloisa Joy Garcia, Nino Garcia and family, Ellery Torres and family, Bernadette Ivy, Lebing Cabrera, Apollo Bat 70, Ray and Meng Angeles, Angie Yabut and family, Vicky Aguilar and family, Beth Flores and family, Evelyn Gan and family, Nor Yabut and family, Seferino David and family, Frank Adviento and family, Sunday and Let Basilio, Rex and Frida Villanueva and family, Ronald and Jamie Pino, Yeng Katakutan and family, Alice Eugenio and family, Tanueco and Enriquez family, Remy Deyang and family, CGC of Apo Shrine, Mercy Postrado and family. Para naman pu keng birthday thanksgiving nang Francis Elijah Yangco and Stephanie Natad. Yabe tala pu reng special intentions da di Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Josefina Ricafort, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Justa de las Alas, Feli Santos and family, Reynaldo and Emmy Santos, Adoracion Caringal and family, Emerita Vino and family, Roy Christian Ignacio, Raymel Ignacio, Asa Layana Dizon, Carmela and Erlinda Vicente and family, Corazon Saldi and family, Aurora Dunca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Elena Garcia and family, Remy and Arsenia Bacal, Ellery John Torres, Salazar family, Lenny Robredo, Adan family, Navarro family. Para naman pu keng malaguang kapaldanan da di Macbeth Torno, Edith Mercado, Mary Ann Nelmida, Joe Ian Mangiliman, Alberto Pasca, Jacob Manalo, Annabel Manalese Garcia, Florentino Aison, Erin Chamson, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Regina Quiason, Venancio Adan, Rosel Pascual, Luz Biminda Navarro, Manny de la Cruz, Carmelita Bungke, Irene and Baby Sochanco, Glenda Cerdeñola, Tom Tunggol. Para naman pu keng safe travel nang Nikki Rico. Pangadi tala naman pu deng maldang kaladua, lalung-lalu na pu reng kaladua da di Regidor Dalina, Mario Dalina, Ernesto Dalina, Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Adeline Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Constancio, Escolastica, Lucia Din, Lucia David, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Rufo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Cuenco, Cecilia Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Luis and Pitang Narciso, Christopher Beltran, Teodoro Lasquite, Purita Lasquite, Jesus Lasquite Senior, Leonila Hernandez, Emilia Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Angela Quiason, Giao, Angela Giao, Ignacio Giao, Amelia Giao, Brigido Cortez Senior, Elisa Cortez, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Helen Valencia, Gerardo Mangiliman, Armando Mercado, Romeo Caringal, Aguida Maximo, Fabian Angeles, Esperanza Angeles, Alfonso Angeles, Benita Galang Arceo, Edward de Leon Ferrer, Alex Celeste Ponce, Gregorio Arceo, Anastasia Sakuma, Macrima, Rogelio Lacson, Ruben and Lucina Policarpio, Milagros Dagdag, Trinidad Basco, Ricardo Basco, Romel Nava, Angelo Lopez Senior, Ricky Lagman, Nenita Calaguas, Sergio Salvador, Tito Saldi, Justin Yutuk, Isidro Vicente, Patrick Jonas de Guzman, Teresita Molina, Alicia Olande, Pedro Olande, Edilberto Gigante, Filomeno Dizon, Rogelio Las Piñas, Rodolfo Yu Garcia, Lucia Garcia, Gina and Sikat Manalese, Francisco Manalese, Rene Pabalan, Enrico Pabalan, Choderico Pabalan, Gloria Pabalan, Emily Felicitas, Natalie Pabalan, Melanie Mirasol, Corazon Mirasol, Juan Mirasol, Leonardo and Avelina de Jesus, Luisito and Larry de Jesus, Angel and Ines Sanueco, Benigno Soto, Teresito Villanueva, Patrick Jun Santos, Arsenio Bacal, Patrocinio Garcia, Melanio Garcia, Erlinda Cordel, Gaspera Chua, Avelino Chua, Diosdado Chua, Leonida Rubin, Yolanda Adan, Eya Azar, Esmeraldo Francisco, Pedro Francisco, Macaria Francisco, Milagros Paz, Pablo Salenga, Lucila Salenga, Jesse Aguilar, Enaro Flores, Roger Fernandez, Eduardo Cabrera, Ariel and Shoni Postrado, Jose Bunke, Erasto Aquino Senior, Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Danilo Zabala, Jeronimo and Junjun Cayago, Jun Chatco, Efren Enriquez, Romel Nava, Eliseo Jun Mercado, Vicente, Maria, Irineo, Juanita, at ding maldang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni, Reverend Father Rafael de la Cruz. Talakad ta ngan pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, sala ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad king Ginu, atyu tana ngeni keng kanam a Domingo ning pamanua, at ing kekatang ebanghelyo ngeni, tungkul ya karetang ausan tamung walung kanuanan, or eight Beatitudes. Nung tukian tala reni, ngana ning pamamasa tamu, mapalad kayu. O kaya masaya kayu. Maging masaya tamu. Nung tukian tala rening eight Beatitudes. Kapatad, dimang pamagsadya tamu kaniting banal a misa, ganakan tala pamusyan deng meging kasalanan tamu, at manyad tangan patawad. Yakas tang miyagnan-agnan ing kapanisyan, magumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. kekatamu. O Ibpang atsu banua, ing malugud nang tangka ning kekang kabiasnan, mikatawan yang tau, kang Jesucristo, at binayu na ing kasalesayan ning ketawan, kapamilatan na ning kautusan na king ganap a lugud. Yanilag na sa ing kekang kabiasnan ning pamanupad mi king kayang kautusan at yatad na ing kekang kaligtasan, angga karing sikoti na ning yatu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang sasabi ning Ginu, isumpa ke ing ninumang taung manalig king kalupa nang tau, king sikanan ning kalupa nang tau. Mengari ya king mababang tanaman king disyerto a tutubu, king malanging kaparangan king gabun a malat, alang bitasang tutubung tanaman, alang bitasang kapayapan, kayapan a mipapalyari keya. Dapot panuanan ke ing taung manalig king Ginu, mengari ya king dutung a tutubu lele ning batis, at miraras la king danum ding wakat na. E ya tatakut potang ing kaleldo daratang, uling manatili lang sagiwa ring bulung na. E ya maliligalig neng e mumuran, manatili ya pa muring mamunga. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad ya ing taung e makiramdam king iyusuk da ring marawak a daraptan, at e makikiabe king dapat da ring makasalanan, ni makiluklukan man karetang alang Dios a katawan. Maburi lang pibula-bulayan ding kautusan na ning Ginu, at keyang iyagkas, aldo o bengi man. Mengari ya king dutung a tutubu lele ning danuman, at mamunga king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ring keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Dapot ding marawak e la makanyan, sepu la waring pipait-pait ding angin, potang datang ing pamanukum, ding mangarawak a tau, mitalakad ali la. Ni retang makasalanan king katipunan da ring makatuliran. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kareng tau Corinto. Kapatad, anti na ning ing kekaming panaral ya i Kristo a sinubling mebie, makananu rang asabi ring mapilan kekayu king ding mete e la subling mie? Uling nung ding mete e la subling mie, i Kristo man e ya sinubling mebie. At nung i Kristo e ya sinubling mebie, ing kekayung kasalpantayanan alang kabaldugan at atyu ko pa king pamikasala. Mangabaldugan mu naman king ding meniwala kang Kristo at mengamate na, e la meligtas. Nung ing kekatamung kapanayan kang Kristo para mu king bie iti, itamu iring taung dapat kalunusan, dili keti yatu. Dapot, ing katutuan sinubli yang mebie i Kristo, at ya ing katunayan king ding mete subli lang namang mie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ngeni ing mayap a balita. Tumula kayu at magsaya, maragul ing ablas a makapanenaya kekayu karin banua. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, kinuldas ya i Jesus king talimunduk, kayabe ra ding kayang alagad at apostol. Miras ya king kapatagan at disnan na la karin ding dakal karing alagad na. At ilunan na naman karin ding dakal a taung menibatan king mabilug a Judea at Jerusalem, at menibatan karin Tiro at Sidon, ding aduang siudad king bebe ning dagat dayat malat. Linawe na lang Jesus ding kayang alagad at ngana, Mapalad kayu, ikayung pakakalulu, uling kekayu ya ing kayarian na ning Dios. Mapalad kayu, ikayung danupan ngeni, uling mipakabsian kayu. Mapalad kayu, ikayung tatangis ngeni, uling mipamatulan kayu. Mapalad kayu, nung pikakasaman da kayu sasakwil at pamakarinayan at pamanyabian marok king uli ning Anak ning Tau. Tumula kayu, potang mapalyari na ita, at magsaya kayu, uling maragul ing ablas a makapanaya kekayu karing banua. Makanyan kabud ing depatan da ring karelang pipunpunan karing propeta. Dapot kalulu na kayu, ikayung mabandi ngeni. Tikman yu na ing kanawan. Kalulu na kayu, ikayung ating labis-labis a pagkabie, uling dumanup kayu. Kalulu na kayu, ikayung sagasagakgak king tula, uling tumangis kayu. Kalulu na kayu, ikayung pupurian da ring tau, uling makanyan mu naman ing pamipuring depat da ring pipumpunan da karing e tutung propeta. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pakamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Balu yu pu, kekatang ebanghelyu ngeni, kareng aliwang translation keng English, keta pung Good News for Modern Man. Mas keng blessed ya, ing makakana, "Happy are you." Ano na? Masaya kayu, ano? Makananung maging masaya ing kalulu? Balu yu ne, kay kabud na lulu. Makananung maging masaya ing kalulu? Uling ala yang pamangan, aku. Ba, among makananung masaya kanita, ala yang pamangan. Lawen yu aku. Lawen yu reng makwalta, isung dakal a pamangan, aku. Ala la mang ganang mangan, aku. Oneng ing kalulu, uling ala yang pamangan. Adyan nang bie mu, masaya ye. Potang i-offer mu. Masanting ya appetite. Nya pin itang abasa ku, ana, anang makasulat. The best sauce itang pamangan. The best sauce is hunger, ane. O, sundanupan ka. Adyang nanu mu, manyaman e. O, ane. Wa. Uling deng mabandi, mabsi lang mabsi. Anya ing potang mangan la, ala lang ganang mangan. Valentine's Day kanyan, tabalu nung potang mangan no naman, potang mimua la kaku. Balu ita. Akayabe mi la reng makwalta king Manila, keng pamangan. Deng Ayala, Zobel, Cojuangco, alang lamesa. Dudurutsyang makanyan itang waiter, kukua kayu mu. Alang luklukan. Ba, nanung klaseng kain ini aku? Nanung klaseng pamamangan ini aku? Potang alang appetizer aku, e, ne? Potang alang appetizer. Aku kang kayabe ke pa i Mon Torres kanita, itang okasyon ita, ating exhibit king Ayala Museum. Nang sulud da reng pari. Mialiwang tela man. Ano, inimbita da kami. Balu mu itang cocktail, itang pita, pang Skyflakes. Ala la mang ganang mangan e. Uling kami nga, ikami Father Mon Torres, danupan na kami. Ala makananung mamangan. Mantang Skyflakes ampong pita ne. Potang mangan la la. Makanita la masira lipstick. O. Meranup kami, itang menimbita kekami, "Among," ana, "Wa pin na pu ing pamangan yan," ana. "Bala kung appetizer ini aku. Wa pin na pu yan. Uling dang makwalta keni, e no mahilig mamangan, ana. Uling mabsi lang mabsi, ana." "Istu ka aku." Yang abalu mi ita, e gana-ganang lumabas kekami. Alang patugut. Naka the following day magmisa ku aku. Ikayung kalulu, talagang nuan kayu, masaya kayu, aku. Uling e ko mamapun Skyflakes ampong pita aku. Wa, e mu ikit deng kalulu, potang mangan la, ganadu la. Masaya la. Oneng potang pane kang mabsi, dakal ka pamangan ampong kai. Milako ka gana. Balu ing buffet, tang anang karakal. Ya pin tang metung a buffet, ing lagyu na 101, makabuklat ya pa ita. Ot ing lagyu na 101, o, 101, 101 la pu reng putahe, ana. 101, aku. Nya ing pala ila pa makumpisa, kabsi na la. Aisip do reng 101 a putahe. Mabsi na la, ila pa mekumpisa. The greatest sauce is hunger. O yan. Happy. Bisa tang maging masaya, yan e. Ninu mung e bisang maging masaya? Nung e ka bisang maging masaya, palage ku atin kang diperensya. Atin kung king metung a chapel keni king Masantol, medistinu ku pu karin. Itang bebe anak. Ating bebe matua, ampong bebe anak e. Oneng magmisa ketang bebe anak. Buri sabian ning bebe, makalele ilug ne, bebe. Makabebe, bebe. Atin karin, basta't pane yang maglua, kikiak. Communion. Pane yang maglua. Kalungkut na ta ning tau ngeni, aku. Ot makanyan ya, balang Domingo, magmisa ku. E ke pa ikit masaya. Nung ikit pengutang ke. Ot pane, ninu itang pane malungkut a kikiak ampong maglua aku? Tutulu talaga. Ana, Among, ana, pasensya ko pu. Atin yang diperensya keng mata, ana. Bakit? Kamunya pu maglua. O. Aku naman ing sakit ku, ala kung lua e. Wa. Potang ala kang masyadung lua, mikasakit ka. Balu bakit? Mag-dry eyes ka, itang malangi ing kekang mata. Nya pin sali ka pa mung lua, ipatak me pang makanyan. O na ita, sinobra ne lua. Na. O ta sabi ke ini, o, ating taung malungkut e. Ini yang pala malungkut. Ing tula pu, dinan nang gawa na ning tau, e malyaring manibat kaya. Ini na, sabi, e malyaring manibat kaya. Manibat ya keng Dios. Nya pin, isipan da reng aliwa, ing tula, malyaring manibat kaya, dinan nang gagawan, accumulation of wealth, makanyan popularity, yan pu kaya. Isipan na, maging matula ya, maging masaya, na kaya ali. Na kaya sikat ne, na kaya sikat yang dili, na kaya magpakamate ya pa e. Wa. Magpakamate ya pa. Uling e masaya e. It is coming from God. Balu yu bakit? Sinabi na e. Ana, dinatang ku bang kanita maging ganap ing kekong tula. Aku ing kaganapan ning kekong tula. Anya pin ngana ning ebanghelyo, "Blessed are you poor, for yours is the kingdom of God." Happy are you. Ikayung kalulu, uling kekayu ing kayarian ning Dios. Balu yu nanu buring sabian nita? E mu itang materially poor, ha? Uling deng pung kalulu, ne kaya, ala lang aliwang kapitan nune ing Dios. Nune potang makwalta na ka, maging ganap. Balamu maging ganap na ya. Muna ka keng kekang sarili. Nya pin e kaya, kalinguan mu ne keng ing Dios. Balamu ala neng lugulan ing Dios keng kekang bie. Deng tutung masaya, ila reng magtiwala keng Dios. Ilang pagkalub de ing Dios, ing karela keng Dios. Total reliance on Dios. King Ginu. O ita pu ing tune masaya. Uling nung kaya manibatan ing tula, ba, kaya tamu dapat magdepende. Ba kanita, regaluan na katamung tula. It comes to us as a gift. E tamu malyaring angkiman. Aku, buri keng ilarawan ini keng metung a butterfly. Nanu ing butterfly keng Kapampangan? Paru-parung bukid. Tagalog yata ita. Mariposa o nanu? Anyway, butterfly. Balu yu reng butterfly, pilan lang aldo mabibie keti yatu. Pabulan mu ata e. Yes. Ala lang gagawan e to give beauty, to spread beauty. Pota manakit kang butterfly, no, kasanting, mialiwa la kolor. Sinali ku pang sapin, sapin kama, butterfly la, mialiwa la kolor. Nyang anak kami, magdakap keng butterfly, uling buri mi la e. Manama, ano kasakit dakpan? Mi-give up kami, oneng nyang tinuknang kami, deng butterfly, minta la keng buntuk mi. Linapit la, minta la keng imalan. Ilang linapit. I think makanyan ing tula. Pantunan me, pota kaya kabud nya datang keka. E me man balu, dukpa ya keka. Sana makanyan ing padala ning Dios keng bie tamu. Kabud nya datang keka. Nya pin e kaya ating taung kabud na masaya e. Ating taung, kaya marili aku kareng taung makanyan. Nyang misan ating karening king Telabastagan, ating metung karin, pane yang matula, pane yang masaya itang babai, pane yang babai. Akakit ke. Aku, sister, dinan mu na aku keng tulang yan, aku. Marili aku e, pane yang masaya e, kaya pa ikit malungkut. Bakit pu, ana? Uling akakit da ka masaya ka. E naman balu. Makananu ke pung ibie, ana? Uling manibatan keng Dios ini, ana. E ke pu aibie kekayu, ana. Bukud mu ngeng makaibie, ana. Oneng nyang misan, mete ing kayang asawa. Mete ing asawa na. Sinerbis ke keng bale, karing ke pigmisa. Apong biles. Siguru naman malungkut ya kanini aku. Onyang akit ke, masaya ne naman. E ku balu nung masaya ya, uling mete ing asawa na, o nanu. Masaya ya pa. Sister naman, aku. Kapilan ka maging malungkut, aku pa e. Pakisabi kung mayap, maging malungkut na ka man. Ha? Ala pa kaku. O yan, ha? Sana itang tulang a ini, a manibat bukud mu keng Dios, mamale ya keng balang pusu tamu. Anyway, Valentine's Day bukas, ne? Ana pin na Saint Therese of Avila, "Only God suffices," ana. Ya mung bukud makapaldan keng tau, keng pamangailangan na ning tau. Ya mung bukud makaibie tula keng kekatamung bie, ala nang aliwa pa. Talakad ko pu ini, pasyag tamu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Mapalad tamu nung makapakisanmetung tamu kareng pakamalan nang diling Jesus. Pakisanmetung ta karela king kekatang pamibiebie, at kabang nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing anggang kalulu, karing alang kualta, ding alang kapanintunan, ding mipagkaitan king karelang kalayan. Aduan ta king lipunan ing tanggapan na la, antimo nung makananu lang matulang matanggap king kayarian Inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing anggang daranup, danupan king pamangan, king kakaluguran, king katuliran, king kapayapan. Mawad ta para karelang lugal king dulang da ring tau, antimo nung makananu nong likluk ding dulang ning Ginu. Inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing tatangis, ding dikpan ding sakit, keyalan palad, ding manalipusta, aduan tamu ding kapara rang tau, dinan dong sangkan tumula, anti ing pengaku nang Jesus karela, inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Manalangin tamu para karing pikakasaman, ding taung mababa antas ing pamibie-bie, ding anting kapansanan, ding taung alang aalaga, aduan tamu ing tanggapan no ning balang metung, anti nung makananu nong gelangan Kristo, inya nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni pu aduan tamu ring sarili tang kapagnasan. O Dios, king kalukan ding pusu mi, manalangin ke keka, tanggapan mu kami king kekeng kainan at king kekeng kapanayan. Payabut mung tanggapan mi ya ing metung at metung kekami, at yarian mu kami king ligaya ning kekang kayarian, ban mibie-bie king lugud mu kapilan pa man. Amen. Manalangin ta ngan, maningkakut keka ing daun, matanggap la sa arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, gagampanan mi ya iting pamagdaun bilang kapamintuan king kekang amanu. Lisan na ke sanang ibayu at erian painturu king alang angga ming kayablasan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangatyu, pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo. Daranasan mi ing kekang lugud, king lugud mung tenam king metung a yatu, binie ne ing kekang Anak, ing Espiritu Santo, bilang mumunang bunga, babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, dahil makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune kaming banal, O Ibpa, atiu king panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanal mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami milyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu, para karing sablang tau, bang keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Anya ngeni, ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daran mi keka ing tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ipagmaba ming pagamuan, kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo. Inipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, ngambe ning kekaming Papa i Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa na at manenaya king subling mie ning sablang meyangu na bie, ning tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, makayabe ning Nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol at ding sabla mung santo, tinupad king mal mung kapurian, king kaba ning panaun ing purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kayabe ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu king mitmung kapanaligan king Ibpa kareng amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasapan ning kekang pakalulu, parati keng migabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king manyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni, mikakalmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Nya ing Kordero ning Dios, milako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mawari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tangan pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, Aminan mi la ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagus mu kaming igabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. Ginu, pagkuluban mu keng pamangan a ibat banua, parati ke sanang mitmung danup manaya king tinape na ning bie. Pagkalub mu iti kapamilatan nang Kristo, Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun na, mete king kapayapan na ning Ginu. Salamat king Dios. Masayang kayaldawan da reng pusu kekongan. Happy Valentine's pu.